Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali niŋ ali baadiŋmaalu Musa Sedi. N ko n si naa doroŋ ŋa moo hakkilimaaya jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a keta Gambiyankoo bee kijawuloo ti, a keta Gambiyankoo bee jikilatewo ti a maarii la karoo la. A meeta le ka a daa ke politikoo to, bari a maŋ a loŋ ko ate maŋ ke politicien ti, a maŋ politiki noo. Yoo, miŋ mu ite la meccoo ti, niŋ i maŋ wo faŋo koyindi noo, i ko i be i daa bula la wandi meccoo to, i be a domaŋ domaŋ na le i ye karaŋ wo mecci tiyolu noo kaŋ. Bari niŋ i maŋ paree la wolu lamoyi la, i ko ite be podi la doroŋ, ka kumoolu samba naŋ miŋ ye a loŋ ko a diyaata ite ye doroŋ, i be kuŋo le bondi la i faŋo la, i si kuŋo bondi i la meccoo la. N lafita lawyer Asan Martin, kaatuŋ a ko lawyer le mu, n nene maŋ a la lawyer-yaa je de. N nene maŋ a moyi fanaŋ ko moo ko Asan Martin ne be loo kaŋ nte ye. Bari n te a dooyaa la de, a ko a ye wo le karaŋ. Londi tiyo duŋ kana a la londoo dooyaa. Nte te a la londoo dooyaa la. Kaatu niŋ n ko n be wo ke la doroŋ, n be haasidiyaa le ke la a la karoo la. N duŋ te haasidiyaa la a ma. Bari Asan Martin de, ŋa haasidiyaa je ate la kuwo kono le. Ŋa londintaŋyaa fanaŋ je a la kuwo kono politikoo la karoo la. N be a yaamari la yaamari foloo, foloo, foloo miŋ na, niŋ i ye a loŋ ko i maŋ prepare, kana taa media to. Kana soŋ journalistolu ye i sindi, i ye i ke jele feŋo ti. Asan Martin na kuwo ye n balafaa baake. Kaatuŋ Asan Martin taata sii journalistoo ɲaato, a ye a faŋ ke jee jele feŋo ti, a ye a la londintaŋyaa yitandi journalistoo la. Asan Martin, niŋ i ye a loŋ ko i jooteeyaata, politikoo maŋ ke jootee feŋ ti de. Politikoo jootee feŋ te. Je, Asan Martin, i maŋ haaɲi ka i ɲaa tiliŋ noo Adama Barrow la ka a la mansakundaa jalayi. I ko i ka UDP puru ka Adama Barrow niyo seewondi. Baawo i ye a loŋ ne ko, ite ko ite mu lawyer le ti, bari i be silariŋ ne nuŋ poliisoolu kana taa i kumandi ɲininkaaroo la. I kana a fo ko ŋa i fanaŋ invite le for questioning. I ko n batu, niŋ ŋa Adama maa, ŋa UDP maa. Bari i be boyi kaŋ UDP kaŋ ne. Asan Martin, i ko i mu lawyer le ti. Biriŋ i registerta, i la naamoo, a taata mansakundaa jumaa le yaa? Ŋa a miira Adama Barrow le be siiriŋ n na naamoolu kunto. Woto i ɲanta a fo la UDP-nkoolu le, ali ali hakkoo boyindi n ɲe, niŋ ate niyo maŋ wara. Bari Gambiyankoolu ye i loŋ ne de. Hani saayiŋ n be sutura faanoo le feenee la i kaŋ. Bari i la politikoo noobaliyaa, i lafita i faŋ ke la politicienoo ti. Taa meccoo miŋ be i bulu, i ye wo nunkundi, i ye wo koyindi. I ye haasidiyaa miŋ soto Lawyer Darboe ye, wo ye, i ko i ye miŋ karaŋ, i ko i mu miŋ ti, wo la meccoo mu nuŋ wo le ti, anduŋ a ye a nunkundi le, a ye a ke niŋ tooɲaa kaŋ, a loota moolu ye ka moolu faasaa. Asan Martin, i loota jumaa le, i ye jumaa le faasaa, i ye muŋ ne ke noo Gambia ye? I ko NPP niŋ UDP le ye bankoo tiɲaa. I laata le ko UDP mu patii baa le ti de. I ye a loŋ haasidoo, aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko a ka a daa jenkendi tooɲaa ye, bari ŋaniyoo kono miŋ bi jee, Ala ye wo loŋ ne, i maŋ a je ŋaniyoo fintita. A baraka ka a yitandi Gambia bee la ko UDP mu patii baa le ti, bari i ko i ka i dooyandi, ka i la percentage-o dooyandi, i maŋ tara moo neenee kaŋ, i ka i faŋ ne neenee. Ite niŋ moo wo moo be politiki kuwo kono, a ɲanta hakkiloo tu la ite to le. Ite Asan Martin, i niŋ moo wo moo be politikoo kono, a ɲanta hakkiloo tu la ite to le. Baawo ite ka lafi le i ye taa sii media to doroŋ, i ye tara kumoo fo la, bari i buka a calculate ko i be miŋ fo la. Panderi Touré be i ke la jele feŋo ti, Star FM be i ke la jele feŋo ti, i be i ke la jele feŋo ti Gambia bee ɲaatiliŋo la. Baawo moo wo moo taata sii radio to, i ko bankoo be UDP le bulu. UDP be a la politikoo le la. Silaŋ i lafita le i ye sii, i ye i buloo laa ɲoo kaŋ, i kana politikoo ke baŋ? Wo mu haasidiyaa le ti. Mansakundaa maŋ tara UDP bulu. Wo koyita ite la le, bari woto niŋ wo maŋ koyi ite la, woto ite faŋo ye miŋ karaŋ, ɲanta i ɲininkaa la le saayiŋ. Baawo niŋ karambaloolu faŋo ye a loŋ ko NPP le be marariŋ mansakundaa la. Bari ite miŋ ko i karanta fo i keta lawyer ti, ite ko ite maŋ a loŋ noo ko NPP le be mararoo la, bari i ko hani saayiŋ de UDP le be mararoo la. Hasan Martin, niŋ ali ye moolu koŋ, ali ye i la siyolu koŋ, ali a kaaɲandi. Niŋ ali ye moolu koŋ, ali ye i la siyolu koŋ, ali a kaaɲandi. Gambia m bee kiliŋ. Niŋ i ye ite kisikisi, wallahi i mu sii wo sii ti, a loŋ ko i dunta sii doolu fanaalu kono le. Ali sii koŋo kaaɲaŋ. Ali sii koŋo kaaɲaŋ, ŋa bankoo bondi, ŋa tooɲaa fo. I ye a je le niŋ n maŋ tooɲaa fo ɲiŋ bankuŋ kaŋ, wo le ye a tinna i ko banku wo banku, Ala ka moo le dii a la, a ye ali mara ali jikoo be ɲaamiŋ. Haa, ɲiŋ konnanteeyaa, haasidiyaa, jawuyaa, niŋ n maŋ a bondi Gambia, n be tu la Barrowolu siifaalu le soto la, Yaya Jammewolu. Haa, n be tu la wolu le soto la. Moo kendoolu be naa la le, alitelu moolu minnu ye a loŋ ko ali ye ali faŋ ke ko alitelu le ye feŋolu loŋ, ali ka wo moo kendoolu, ali ka a fo ali be i tiɲaa la, ali neŋo la, ali te a noo la. Wolu la barakoo, i la kendeyaa, Ala faŋo le ka wo sutura faanoo landi wolu kaŋ. Fo i ye a miira ko, yaara faŋ Ousainou Darboe mu peresidaŋo le ti. Ali sonta ko Ousainou Darboe mu peresidaŋo le ti. I maŋ a je niŋ a ko bankoo moolu ye ko teŋ, wo le ka taama bankoo kaŋ. Bari ɲatatanku maŋ tara a bulu de. Moo buka i la ɲatatanku joo ate yaa de. Kaŋo le be ate bulu, Gambia. Ali ɲanta soŋ na wo le la. Bari Hasan Martin, i ko ɲiŋ kidoo miŋ fayita, i ye poliisoolu buŋ a la, i ko UDP niŋ NPP, wolu ɲanta le i ye finti i ye kumoo koyindi moolu la. He Hasan Martin, yaara nte ŋa a miira ite hakkiloo warata, bari yaara ite ka sii hakkiloo kaŋ ne. Yaara ite ye looyaayaa karaŋ miŋ? Ali m maakoyi Gambia baŋ, fo moo si finti miŋ si a fo n ye ko nte de Hasan Martin ne nene loota nte ye looyaayaa la, ŋa naa wo maarii ɲininkaa, i niŋ ɲiŋ ye dookuwo ke noo ɲaadii le. Baawo ɲiŋ na fahaamuroo be daamiŋ. Niŋ i jooteeyaata, i te politikoo ke noo la de. I ye a muta le ko doroŋ ko niŋ i ye i daa tiliŋ bankoo be tiɲaa miŋ kono, corruptionoo miŋ be keriŋ, aniŋ banku samboo miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow be a kaŋ, niŋ i ye i daa tiliŋ wo la, i silata ko poliisoolu si i kumandi questioning na. Anduŋ niŋ i be i kumandi la, tumandoo i bi taa i kumandi la aramisa luŋo le, arajuma luŋo, i ye i fanaŋ sindi jee fo teneŋ luŋo. Ɲiŋ ne ye i sila. Niŋ i maŋ haaɲi seel kono laa la, i maŋ haaɲi poliisoolu la ɲininkaaroo la, i maŋ haaɲi ka i daa tiliŋ Adama Barrow la ka tooɲaa fo bankoo la kuwo to, woto i dee politikoo la, i ye taa i la looyaayaa, i ye wo seneyandi. N be wo fo la i ye. Moolu ye i horoma le de. Bari moolu ye i suutee le de. Wo le ye a tinna moolu jamfata i la. Gambia de, m bee denta wo la le. I si diyaamu noo Gambia kuwo to le. Bari UDP, miŋ ye a loŋ ko i ko i be i daa tiliŋ na wo la, bankulu, moo buka ɲatatanki joo ntelu yaa de. Ntelu be n na politikoo lamba, ka a yitandi Gambiyankoolu la, ka ali Gambia dii n na. Niŋ ali ye Gambia dii n na, m be Gambia samba la nuŋ teŋ ne. UDP be mansakundaa waatoo miŋ na, n na minista saba le bi jee. Bari ali haasidimaalu ka loo jaŋ ne, ali ko UDP le mu bankoo ti nuŋ, wolu le be marariŋ nuŋ bankoo la. Bari alitelu moo kiliŋolu le fanaŋ ka a fo Adama Barrow, ite loŋ president ti, kana soŋ UDP-nkoolu ye i dictate. N ka ali naafikoolu la mankutoo je le. Lawyer Hassan Martin, m be daŋ na i ye jaŋ ne to. Niŋ i ye a loŋ ko i maŋ prepare, stop going to the media. I be prepare la media kamma, bari ka taa sii media to, i maŋ prepare, i maŋ a loŋ i be miŋ fo la media, i ye taa sii media to, par, i ye beloo bula, ko talaŋo. Hani de, media buka taa wo ɲaama de, i maŋ a je i ye i faŋ dooyaa. I maŋ a je i ye i faŋo dooyaa. I la kuwo keta balafaa ti. Bari ɲiŋ ne be i jindi la. I ko i ka UDP le maa, saayiŋ i be UDP-nkoolu loŋ na saayiŋ. Ntelu buka moo neŋ de, bari m be tooɲaa fo la i ye le miŋ mu kenebaa ti. Bari i ye a loŋ niŋ ŋa tooɲaa fo ali ye rek, ali ka a fo le ko dañ ma saaga. Baawo ali tanoo le mu tooɲaa ti, because tooɲaa buka bo noo alitelu daa kono puru ka a fo. Ali sisoo be faariŋ haasidiyaa miŋ na. I ko third option. Ali ali la patiyo dadaa. Hassan Martin, moo soobee jumaa le faŋo bi naa i tiliŋ na ite la ko Hassan Martin be kafoo miŋ faŋo to, nte bi taa laa la Hassan Martin na kuwo le ye a tinna nte be laa la wo kafoo kaŋ? Ite Hassan. I faŋo ye i faŋo juubee baŋ. Taa loo fanfeleŋ daŋo to, moolu ye i loŋ ne de. Kana moolu diyaamundi de. I la ɲiŋ bakoo bee, newspaper niŋ fonkoolu bee to, moolu ye i loŋ ne de. Sutura faanoo miŋ be ka tu laariŋ i kaŋ de. Kana soŋ moolu ye i maa de. Niŋ moolu ye a kumaasi ka i maa, wallahi, i be finti la Gambia le foloo, i te i foɲondiŋ dulaa doo to. Ali a baraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Maalo Musa Sidi.